mon origine et moi je me demande quelle est l'origine des expressions bizarres que vous employez des fois. Alors, c'est parti pour découvrir ça. Aujourd'hui, je vais vous parler de l'expression avoir la dalle. Mais avant cela, on va voir quand est-ce qu'on l'utilise. Voilà. J'ai la dalle. Et quoi, tu penses que tu peux construire un château avec? Il se prend pour le facteur cheval, le pauvre. I like to eat. I like to eat. Yeah, I like to eat. Des fraises? Y'en a pas! Comment ça, y a pas? J'ai la dalle! Bon, je vais en acheter, ma chérie. C'est la meilleure chose qui va t'arriver d'être comme ça. Qu'est-ce qui va pas? T'es triste? Non, y a rien, juste ça me saoule ce temps de merde. Respire un peu, ça va aller. Oh, ça va, tu m'emmerdes toi aussi maintenant. Tiens, mange un peu. C'est plus la même personne quand il a la dalle. Ça va mieux? Ouais, merci. Vous l'avez compris, avoir la dalle signifie d'avoir très faim, avoir un faim de loup. Mais d'où ça vient? Cette expression est née sur les bateaux scandinaves au Moyen-Âge. Le terme dalle provient du mot nordique daela, qui désignait une gouttière qui permettait à l'eau de s'écouler du bord d'un navire. L'expression commence à être utilisée dès le XIVe siècle, mais sous une forme un peu plus longue qui est avoir la dalle en pinte. Peut-être c'est pour ça qu'on dit je bois une pinte de bière. Mais en comparaison d'aujourd'hui, elle avait un sens un peu plus différent parce que là, elle se référait à la boisson et pas à la nourriture. Alors les gens qui avaient une dalle en pinte étaient ceux qui pouvaient boire une énorme quantité d'alcool, ceux qui buvaient comme un trou, les ivrognes quoi. Bon, si au Moyen-Âge l'alcool était très important parce que tu avais plein de raisons de boire pour oublier les massacres, la famine, les maladies, bref, toutes ces choses qui rendent cette époque joyeuse et agréable, quelques siècles plus tard, au 19e plus précisément, la bouffe a remplacé la boisson. Ça semble bien logique vu que la famine avait bien parcouru ces quelques siècles et aussi parce que la bouffe glisse dans la gorge comme l'eau du bord d'un navire, surtout quand t'as le mal de mer. Nota bene, l'expression que dalle ne puise pas ses origines des terres nordiques, mais des tziganes, aujourd'hui communément appelés les Roms. En effet, dans leur langue, le romani, dalle signifie rien du tout. J'ai trouvé quelques équivalents de cette expression parce qu'évidemment, à tout le monde sur Terre, il lui est arrivé d'avoir faim. En espagnol, donc, on dirait tener mes hambre de tener más hambre que el perro de un ciego. El perro de un ciego. Tener más hambre que el perro de un ciego. Je pense que c'est ça. Tener más hambre que el perro de un ciego. Je pense que j'ai mis un petit peu de la salive. Ce qui veut dire avoir plus faim que le chien d'un aveugle. En flamand, on dirait Scheel van de Hunger. Scheel van Hunger. Scheel van Hunger. Ce qui veut dire le chien de faim. Ah, j'ai faim. Et enfin, en Roumanie, on dirait Ai se lungi de orecchie de foame. Ce qui veut dire avoir les oreilles plus longues que la faim. Le nez de Pinocchio grandit à cause des mensonges. En Roumanie, leurs oreilles grandissent à cause de la famine. Et moi, qu'est-ce qui me ferait pousser les seins? J'espère que ça vous a plu et que vous vous sentez un peu plus français maintenant. À la prochaine pour de nouvelles découvertes d'origine. Salut! Si vous avez des équivalents de cette expression en d'autres langues et d'autres propositions, n'hésitez pas à les écrire en commentaire ci-dessous. Et mettez un pouce bleu.